Uttor Maharani amchaio khorokbrwi musuk sikok bwtharjakmani patimungo ereng ereng majra kwrwi amchaini siklarokno rommani mwthaknani sanmungno khobwi swkango romjaknai khorokdokno phiyoknani sanmungo tang salo Mongia kami thana kitingwi gerep laikha amchaini lukurok. Aboni yagulo Khowai hangkorni SP ni thani yapharjakha kaisa sanmung bwlai. Paithago ereng ereng majra kwrwi lukurokno romjak glak hwnwi kok rwjakmani yagulo yakarwi rwjakha thana gerepmung. Lai thangnai 20 June salmari Telamurani Uttor Maharani amchaio khoroktham musuk sikokno thwimrajak khe manmani Koilanpur tei Mongia kami thanani police. Oboni yagulo GB sakham nogo sogwimani yagulo thwikha Zahid Hussain, Bilar Mia tei Harun Mia mungwi o khoroktham sikokrok. Patimungni yagulo Koilanpur tei Mongia kami thanao alka alka kainwi register wngmani FIR. Kok silchamungo samung sitra khlainairokni mungwi Koilanpur thanao under section 342/307/325 tei 34 IPC kerongo khlaijakmani FIR. Patimungni salsini yagulo lai thangnai 22nd June salmario Uttor Maharanipur amchaini khoroksa siklano rommani Koilanpur thanani police. Romjaknaini mung Ripon Debbarma, Riponni yagulo Ranjit Debbarma mungwi tei khoroksa siklano romkha Koilanpur thanani police. Oboni yagulo romjaknai Ripon Debbarmani samani hai kheno lai thangnai 3rd July salmario Dinu Kumar Debbarma mungwi tei khoroksa siklano rommani Koilanpur thanani police. Paithago patimungno twiwi haino hai lai thangnai 13 July salmarini aichugo Maharani Dewan Sodor kamini tei khoroktham borokno romkha Koilanpur thanani police. Romjaknairok wngkha bisi 32 umorni Robindra Debbarma, Omrit Debbarma umor bisi 33 tei bisi 42 umorni chakra Osini Debbarma. Patimungo tabuk jora Uttor Maharani amchaini khorokdok borokno romkha police. Phiyaba patimungno twiwi amchaini lukurokni phirokmung, malkhung thutai khoroktham musuk sikok thwimani patimungno se amchaini borok kaham cherairokno kwrwngjak tongo hwnwi romwi tongo police. Oboni bagwino patimungno sejawi ereng ereng majra kwrwi amchaini siklarokno rommani mwthaknani sanmungno khobwi swkango romjaknai khorokdokno phiyoknani sanmungo tangsalo Mongia kami thana kitingwi gerep laikha amchaini lukurok. Oboni yagulo Khowai hangkorni SP ni thani yapharjakha kaisa sanmung bwlai. Chwng tini baidhyo wngwi Mungia kami PS o chwng Superintendent of Police Khowai no address khlaiwi chwng tini oro deputation rinani baidhyo wngkha bwrwi rokno twiwi. Tini chwng oro je deputation rimani kaisa chwng abo locality, kuno oro party ni colour kwrwi. Norok sai mankha na, thangnai 20 tarik June o 2021 chini Uttor Maharanipur o horni 3ta o pandemic ni jora o nini Sonamura ni sikok rok chini amchaio tua sikok ni musuk sikok phaiwi, erpore Uttor Maharanipur o belai gari speed wngmani karone a boni gari accident wngwi kha. Hingkhe a gari accident wngnani swkang borok manwi khok thwiphaikha. Hingkhe bongni logi onek borok phaikha. Hingkhe a accident wngmani yagulo police a jaga o mangnai borok kwthang borok dukhu manjak twlangwi thangkha. Erpore abo hospital thang phaikha. Abono rigwino tini Uttor Maharanipur o ereng ereng chini borokno saimaya borok innocent people no police arrest khlaikha. Aboni bagwi o soijon borokno taratari police rok abono phiyok rwnani bagwi chwng tini o deputation tai ang sana muchungo police rok tabukbo phung sarik hor dibor chini Uttor Maharanipur o phaiwi borokno harassment khai tongo. Abono mwthangnani bagwi bo chwng tini o deputation o. Patimungni koktwma mankheno Mongia kami thanao thangwi sogwikha Khowai hangkhorni SP Rajiv Sen Gupta tei Telamura bwkhakcheni SDPO Sunacharan Jamatia. Patimungno twiwi Khowai hangkhorni SP Rajiv Sen Guptani phirokmung, majra kwrwi lukurokno romwi lengpra rwjak glak, phiyaba kerong, kerongni lamao himnai hwnwi. গত মাসের 20 তারিখ। তো চারজন লোক নিহত হয়। তো এর ব্যাপারে আইনি পথে লিগ্যাল সিস্টেমে পুলিশ অ্যাডমিনিস্ট্রেশন ইনভেস্টিগেশনে ছয়জন অ্যারেস্ট হয়েছে। তো লিগ্যাল ওয়েতে হয়েছে, কিন্তু ওদের দাবি হচ্ছে ওরা ইনোসেন্ট, ওদেরকে ছাড়তে হবে। মানে এটা ওদের ডিমান্ড আর কি। এবার গণতান্ত্রিকভাবে আন্দোলন করেছে, কোনো রকম প্রকার ক্ষতি হয়নি। হ্যাঁ, মানে আলোচনার মাধ্যমে হয়েছে। আমরা প্রশাসন থেকে আশ্বাস দিয়েছি, অ্যাসুরেন্স দিয়েছি, অন্যায়ভাবে কাউকে হ্যারাসমেন্ট করা হবে না। আইন আইনের পথেই চলবে, law will take its own course. অন্যায়ভাবে যারাই দোষী, তারাই, they will be booked. অন্যায়ভাবে কাউকে হ্যারাস করা হবে না ভবিষ্যতে। এতটুকুই আর কি। Paithago ereng ereng majra kwrwi lukurokno romjak glak hwnwi kok rwjakmani yagulo yakarwi rwjakha thana gerebmung. Telamurani simi Hironmoyni kokthum, Chini Khorang.